Aloha kākou. A i kēia lā e kamaʻilio ana kākou e pili ana i ka puni uila, he electric circuit. Yeah? Circuit, ʻo ia hoʻi circle. A no laila, makemake kākou e hele kēia uila ma kekahi pōʻai. Hiki nō. A no laila, e haʻalele ana ka uila i kēia mau iho uila ma o kēia uea ʻulaʻula, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻo, positive, a laila, e hoʻi ana ʻo ia i ka iho uila ma o kēia uea ʻeleʻele, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻo ʻole, ʻo ia hoʻi ka negative. So, eia kekahi uh, ʻōpuʻu kukui plu, LED, A ʻike ʻoe ʻelua mau wāwae, ʻelua mau uea e haʻalele ana i kēia ʻōpuʻu kukui. A ʻo kekahi ua ʻoi aku kona lōʻihi ma mua o kekahi. Kala mai, ʻano paʻakikī ka ʻike ʻana pēlā. Akā, me kēlā, ʻoi aku ka lōʻihi o kēlā. ʻO ia ka mea hele i ka ʻulaʻula. Hiki nō. So, e, e, e hoʻopili ana wau i kēia uh, uea i ka ʻulaʻula. A laila, ke hoʻopili ʻia kēia, e hiki ana ka uila ke hele a hiki i kēia mea, hele i loko o kēia uea, hele i loko o ka ʻōpuʻu kukui a hoʻā i kēlā kukui, a laila e hoʻi ana ma kēia wāwae ʻē aʻe, a e hoʻi ana ma loko o kēia uea ʻeleʻele a hoʻi i kēia mau iho uila, ʻo ia nō ka puni uila. No laila, ke ʻike kākou i ka pani ʻana i kēia puni uila, e ʻike ana ʻoe i ka mālamalama ʻana o ke kukui. Hiki nō? No laila, he hōʻailona kēlā no ka pani ʻia ʻana o ka puni uila. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.